Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар-ха. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Услӑ Пукаш ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене Линда Ефимовна Емеровӑна утӑ уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче 90 ҫул тултарнӑ ятпа пӗтӗм чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул, чун лӑпкӑлӑхӗпе канӑҫлӑх тата ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн анне шӑпи вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Тӑватӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн колхозра ӗҫленӗ, вӑрман касма ҫӳренӗ. Питӗ йывӑр пулнӑ ҫамрӑк хӗре аслисемпе пӗр тан ӗҫлеме. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн аннене тыл ветеранӗ хисеплӗ ят парса чысланӑ. Аттепе Михаил Егоровичпа пӗрлешсе ҫичӗ ача, пилӗк хӗр те икӗ ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ, ӑс-тӑн панӑ. Пирӗн аннепе унӑн йӑмӑкӗсем те яланах пӗр-пӗринпе хутшӑнса туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Анне, аннеҫӗм, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ, Турӑ малашне те упратӑр сана. Ачусем, мӑнукусем, кинӗсем, кӗрӳшӗсем, кӗҫӗн мӑнукусем, эпир сана юратса чун-чӗререн тепӗр хут ҫуралнӑ кунпа саламласа Ольга Лукова репертуарӗнчи илемлӗ юрра парнелетпӗр. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна. Хисеплӗ юратнӑран редакци, сирӗн кӑларӑм урлӑ пирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая хаклӑ апая Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче пурӑнакан Феодосия Дмитриевна Ишмуллинӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Феодосия Дмитриевна июлӗн тӑххӑрмӗшӗнче 1940-мӗш ҫулта кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтерсен колхозра выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ ҫӗрте 40 ҫул ытла вӑй хунӑ. Чунне парса ӗҫленӗшӗн тӗрлӗ хисеп грамотисемпе патшалӑх паллисене тивӗҫлӗ пулнӑ. Унӑн сумлӑ ятне Шӑмӑршӑ районӗн энциклопедине те ҫырса хунӑ. Мӑшӑрӗ Николай Васильевич 1976 ҫултах вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрсен тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑлне Феодосия Дмитриевна пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Ачисем пурте тӗрлӗ ҫӗре саланнӑ, патшалӑха юрӑхлӑ ҫынсем пулса тӑнӑ. Ывӑлӗсем Валерипе Сергей ялтах пурӑнаҫҫӗ, амӑшне пулӑшсах тӑраҫҫӗ. 25 ҫул каялла ачасем кайса пӗтсен пӗччене кичем те йывӑр пуласран Федосия Дмитриевна Асанкассинчи Борисов Виталий Алексеевичпа пӗрлешнӗ. Паянхи кун та пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫал Виталий Алексеевич та 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ӑна та эпир чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, телей, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Эсӗ пирӗншӗн ҫӗр ҫинче чи лайӑххи те чи ырӑ кӑмӑлли. Пире ачусене ҫуратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫра ӑс парса вӗрентсе пынӑшӑн, кирлӗ вӑхӑтра яланах пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр, Турра тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн лайӑххи пур, пӗтӗмпех сан валли пултӑр. Саламлаканӗсем Ишмуллинсем, Балаховцевсем, Борзовсем тата Кавалеровсем. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Мӗнле-ҫке ытарлӑ тӑван Чӑваш Ен, Епле-ҫке чӑтайӑн савмасӑр сана. Анне сачӗпех пуль юна эс кӗрен, Турри сана патӑр чипер самана. Анне сачӗпех пуль юна эс кӗрен, Турри сана патӑр чипер самана. Чӑваши, тутары е вырӑс тата, Кунта пурнӑҫ курнӑ пурте пӗр тӑван. Ӗнер те, паян та пулас тапхӑрта Тӑван анне пек-ҫке пире супра. Пурне те шейӗ ҫӗршывӑн тивет, Кунта никама та пачах хӗсӗк мар. Ҫӑкӑр тӑварӗ пурне те ҫитет, Телей пахчине-ҫке пӗрле сухалар. Ҫӑкӑр тӑварӗ пурне те ҫитет, Телей пахчине-ҫке пӗрле сухалар. Таҫта шырамашкӑн пачах кирлӗ мар. Тӑван ҫӗршывра-ҫке тупаҫҫӗ ҫӑтма. Ҫуралнӑ ҫӗре-ҫке ҫӗклерне мухтар. Ан пӗтӗр чӑвашлӑх, ан пӗтӗр сӑмах. Мӗнле-ҫке ытарлӑ тӑван Чӑваш Ен, Епле-ҫке чӑтайӑн савмасӑр сана. Анне сачӗпех пуль юна эс кӗрен, Тури сана патӑр чипер самана. Анне сачӗпех пуль юна эс кӗрен, Тури сана патӑр чипер самана. Чӑваши, тутары е вырӑс тата, Кунта пурнӑҫ курнӑ пурте пӗр тӑван. Ӳнер те, паян та пулас тапхӑрта, Тӑван анне пек-ҫке пире сыпра. Таҫта шырамашкӑн пачах кирлӗ мар. Тӑван ҫӗршывра-ҫке тупаҫҫӗ ҫӑтма. Ҫуралнӑ ҫӗре-ҫке ҫӗклерне мухтар. Ан пӗтӗр чӑвашлӑх, ан пӗтӗр сӑмах. Ан пӗтӗр чӑвашлӑх, ан пӗтӗр сӑмах.